dengan iklan. Bahkan kemarin saya ditelepon langsung pengusaha terbesar di Indonesia, ingin dijadikan iklan saya punya video di YouTube. Tapi minta persetujuan dari saya. Tapi saya tidak langsung tawarkan itu usaha apa, haknya YouTube. Berapa yang ditawarkan. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Saya sudah dua kali saya dibalas YouTube. Ustaz, silakan menjadi apa, bersiap-siaplah menjadi orang yang sukses. Insya Allah semua masjid di Kabupaten Jeneponto saya akan bantu. Kalau berhasil saya punya channel di YouTube. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mulai malam ini saya bawa tukang syuting dan seterusnya nanti. Insya Allah sebentar jam 1 malam sudah bisa ditonton di YouTube. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari punna motere'ki anne mae ri matea anne, seandainya paccama'ji kutaeng langngatoroki anjo nikanaya mate, tantu anne Yudin di situji tero nipamatei. Angngapai? Rungkaiji, masih muda. Tapi anjo nikanaya mate kere le'ba' naatoro' Allata'ala. Jadi mati itu tidak memilih apakah dia anak-anak, apakah dia remaja, dewasa, orang tua, apakah ia tu kalumanynyang, tu kasi-asi, apakah dia pejabat, rakyat jelata. Tena namilih anjo nikanaya mate ya. Makanya parallu tiap siapa ngaseng kita mate kere. Iya. Kanjo nikanaya mate, Allata'ala angngatoroki. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tungga-tunggala' anu ngeranga nyawa lanarasakang ngaseki anjo nikanaya mate. Yang perlu kita jelaskan sekarang apa? Kita jelaskan dulu masalah alam kubur dengan alam barzah. Nia' angkana singkamma injo alam kubur siagang alam barzah. Oh, berbeda itu, Pak. Alam kubur itu adalah tempat jasad. Apabila roh sudah keluar dari jasadnya, maka jasad itu ditempatkan di dalam kuburan, rohnya ditempatkan di dalam alam barzah. Ini yang perlu kita perhatikan. Jadi itu kubur bukan saja orang mati. Tattallasa' kulle tongi mae ri kuburuka. Seluruh ulama sepakat, silakan Anda berziarah ke kuburan, tapi awas, jangan menyembah kubur. Jangan meminta kepada kubur, tapi mintalah kepada Allah. Inne parallu ngaseng anne kisseng anne kering anjo nikanaya kamateang, nasaba' lamate ngasengki inne. Tena nia' tau lattallasa' ri tompo'na linoa, semua akan mati. Punna nituai manna sangkakala pertama, semua manusia akan mati. Bayangkan anne, siapa minne ummat attayang ri Padang Mahsyar. Mulai dari umatnya Nabi Adam alaihissalam, sa'genna umatna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu masih menunggu di Padang Mahsyar. Iya, belum ada yang masuk neraka, belum ada yang masuk surga. Tapi sudah dapat merasakan neraka dan surga kalau kita sudah berada di alam barzah. Jadi alam barzah itu, punna nituimo sangkakala makapinruanga, semua manusia akan dibangkitkan, nipatallasaki motere'. Kemudian rohnya dimasukkan ke alam barzah. Alam barzah itu kalau menurut Profesor Doktor Kiai Haji Umar, Kiai Haji Quraish Shihab MA, alam barzah itu adalah alam yang terdiri dari dua sisi antara dunia dan akhirat. Itu namanya alam barzah. Punna asseleki mae ri kanang, apa nicini'? Akhirat. Asseleki mae ri kairi, apa nicini'? Dunia. Linoa nicini' punna asseleki mae ri kairi. Jadi punna asseleki mae ri kanang, napaccinikiang memangmi Karaeng Allata'ala selama kita berada di alam barzah. Kerea tampatta anjoeng, suruga atau neraka. Jadi alam barzah itu assingkamma kana ruangan penuh dengan kaca. Sanging kaca yang tembus. Jari kulleki nacini' mae. Makanya Nabi berpesan, punna nia' tau matenta, punna mate bura'nenta atau bainenta mate, jangan membikin amalan-amalan yang tidak baik. Dipersilakan kita membikin amalan-amalan yang baik. Nasaba' ngapai? Anjo tau matenta nacinikki. Dia kalau menoleh, apa, assele mae ri kairi, Dia lihat dunia. Naciniki bainenna, naciniki ana'na, naciniki kamanakanna, naciniki cucunna. Inai pappala' doangangi. Mingka punna sanging maksiat jaki panggaukang, tantu siri'-siriki injo sumpaeng bura'nenta, yareka bijanta di alam barzah. Jadi alam barzah itu kamma anjo kada DP. Nasare memangki panjara Allata'ala. Ikau lantamako ri naraka, singkamma minne Fir'aun. Fir'aun itu setelah berada di alam barzah, Allah memperlihatkan neraka pagi dan sore. Jadi Fir'aun sudah dapat merasakan, namun belum masuk neraka. Jadi punna nia' maki ri alam barzah, nikasia' ngasemmi. Hanya tenapa nakentama ri naraka, tena tompa nakentama ri suruga. Itu namanya alam barzah, alam di antara dunia dan akhirat. Jadi punna nia'mo sangkakalaya nitui, apa nasui Israfil, apa ri sumpaeng? Ambaung ngaseng, akkuta'nang ngaseng injo tu matea, "Man ba'atsana min marqadina hadza?" Siapa yang membangunkan kami dari tidur kami ini? Ada beberapa hadis sunnah-sunnah yang menjelaskan bangun dari tidurnya. Tapi kalau menurut Profesor Doktor Quraish Shihab, bukan bangun dari tidur. "Man ba'atsana min marqadina?" Siapa yang membangunkan kami dari pembaringan ini? Jadi bukan tempat tidur, kan bukan kita ditidurkan, tapi pembaringan. Seluruh umat Islam yang meninggal, asal muslim yang meninggal, pasti dibaringkan menghadap kiblat. Jadi bukan ditidurkan. Nah itu kalau ditidurkan. Dia dibaringkan karena belum tentu tidur. Makanya minne keranna kiparallu ngaseng anne kusiang anne. Paralluki sesadar-sadarnya. Makanya anne matea a'jari pappilajarangi ri katte ngaseng. Justru naanjurkangki Na'bita, punna nia' tau mate ri pa'rasanganta, naanjurkangki Na'bita mange laleki anjo attimporong ri tau matea. Nasaba' attimporong antu ri tau matea kan dakwah naerang. Singkamma minne kodong sianatta, sari'battanta, Udin Desi Tuju almarhum. 10 allo laloa, nia' ngasemmi battu antimporongi. Niciniki baji'mi injo naung, nijanjang baji'mi injo naung, kodong naung purinangku, sianakkue, cikalingkue. Nia' iji matanna, mingka tenamo naccini'. Nia' iji tolinna, mingka tenamo nalangngere'. Biasa rampe-rampe injo lalang ri kittaka anjo. Keremi matannu natamaccinika, keremi tolinnu natamallangngera, keremi bawanu natamakkanayamo, keremi limannu natama'gioka, keremi bangkennu natama'jappayamo mange-mange. Pertanyaan seperti ini nasaba' ngapa garring ka tea mentong antu anjo mataya cini'. Tea anjo tolia langngere'. Seandainya mataya cini', tantu anne Desi Tuju almarhum 10 allo laloa pasti cini' tonji, nasaba' tenaja natappela' matanna. Seandainya nikana tolia langngere', tantu anjo pammajaka langngere' tonji. Nia' tolinna pammajaka garring di? Coba sai kikio, pammaja, appialiji. Tena appiali ka tena nalangngereki. Jari punna mate timporong tu matea garring, nijanjang bajiki injo naung tau matea, niciniki bajiki injo naung tau matea, terutama ibu-ibu. Misalnya 10 allo laloa nia' ngasemmi battu antimporongi nia' Udin Desi Tujue. Kodong naung cikalingkue sianakkue. Jaina anjo lipa' sa'bi ilalang ri lamarinna. Jainaja baju bate ilalang ri lamarinna. Mingka angngapa nakaeng tanijai jadi bungkusiangi? Iaminjo parallu nipantama ri atia angkanaya ammukung membara' anne jelas dan pasti inakke lakamma tong anjo. Iaminjo nikana dakwah, dakwah yang tidak bicara. Mingka nakke rawa ri parasangangku anjo ri Tana Toa, anjo ri Bangkala, punna mae timporong ri tau matea anjo ba'banea ia, tena maraeng assulu' ri bawana ia tommi injo ia. O dengkanang alle tonga ana'. Iparanga-ranga 10 kali. Kata dengkanang langngalle injo ia, Karaeng Allata'alaji. Mudah-mudahan tena tu dengkanang, tena tu dengkanang, dengkanang. Punna apa teaji tu dengkanang, dengkanang rauji kammanjo. Teaji tu iya, deng rau-rauji kammanjo, dengkanang rauji kammanjo. Sisala riolo karaeng pada zaman jahiliyah. Itu pada zaman jahiliyah, punna nia' tau matea, angngundang mantongi tau a'baine, nipilei injo cinoka sa'ranna tu battu pidondo, ka lanigaji. Jari inni mae riolo karaeng punna nia' tu mate, ia manto anjo baine battu mappa'rara. O karaeng, siapang bangngi karrukki keroki? Imana tuju bangngi nangaiji, tala jari mata la'busu', lanigaji. Mingka ri kamma-kamma anne karaeng ka nissemmi kakodianna ganjaranna, angkana punna pitoto tau nya'bu-nya'bu areng, nalarangi Allata'ala. Bayangkan karaeng, sikali nisa'bu arenna anjo tau matenta ri kuburuka, 70 Mungkar dan Nakir natunrung tau matenta. Sikali nitunrung, 70 singku lammusu naung. Subhanallah. Gassing rampe-rampe jo lalang ri kittaka anjo. Ia-iannamo tau mapa'risi' nyawana ri tau matenna nanakakka' bajunna, nanatumbu' barambanna, nanabu'bu' lamung-lamunna. Salamangi tau ammunoa na'bi 70 nanaewa karaenna. Subhanallah. Ka rupa tau biasa lagi dibunuh karaeng luar biasa dosanya. Apalagi nanaumbarangi Allata'ala, salamangi tau ammunoa na'bi 70 nampa niewa karaeng Allata'ala. Jari anjo nikana angngarru' tu matea karaeng, sitojenna tenaja nalarangi Na'bita. Yang diharamkan itu appitoto anya'bu-nya'bu areng. Ka sitojenna punna angngarru' tu matea, tanjo antu tu matea nikarruki. Sala antu punna nikana tu mate nikarruki. Kulle kise're conto. Punna ambulans ammalo dekana ballatta nangngeong, kira-kira ngarruki atau tena? Tena nakingngarru' ka tanjo tu matea nikarruki, apa iaji passikabiasanga. Misalnya nakke disetujui wattunna tallasa'. Biasaki sipaccodong-codongang, sipanginungang kopi, sipakkalu-kalurukang, sipangnganreang. Ia ngasemmi injo punna iruntuni nawa-nawa, na biasa tena nisa'ring tu'guru' je'ne' mataya. Iya. Saya juga teringat inni almarhum, ka biasa punna nai'ka' ri Bantaeng accarama, nai'ka' ri Tinno kusseng anrinni, pasti arua layana anrinni balani ini. Iya. Kana cinikku makkala'na iya. Jari anne tau kira-kira punna nia' tau kana tu kodi, ai sala antu. Nakke tena nakussing kampong anne u'ding de' situju, tapi kukana nakke tau baji'. A'jari botting anne bangngia karaeng jaina tau battu. Botting anne u'ding de' situju tau baji'. Mingka manna kana Karaeng Allata'ala, le'bi ruangngi pole pangnganre Allata'ala baria. Ya, pada disetujui kuno sanging nakke ji nanu banu, sanging nakke ji naragukang, kada-kada kudung, dingaji nangurusu'numo, pada iyo nantamo nakke gula. Tapi saya sampaikan kepada beliau, "Oi, teai antu injo garring angngalle nyawa, a'jalakaji. Berapa banyak orang sehat mati, berapa banyak juga orang sakit tidak mati." Iya. Jari teai anjo sumpae garring angngalle nyawa, a'jalakaji garring. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jemaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Saya masih ingat kurang lebih 1 bulan yang lalu, saya ceramah takziah di Taruang, Alluka Taruang. Bayangkan karaeng, nampa apa 11 mani accarama, saya langsung pingsan. Pak Camat, kepala desa Taruang yang langsung antar saya ke rumah sakit. Apa, puskesmas perbatasan Tino Bantaeng. Nanti subuh baru datang keluarga saya. Bahkan semua jamaah tabligh itu menyampaikan, mengirim sama saya, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Langsung mami kubalas, "Oh, si anak tena mako mate." Nampai mappinsang. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, kamma-kammanne karaeng, ia ngaseng antu rupataua tenamo naero' nipattolo-tolo, cara'de' ngasemmi taua. Iya. Saya pernah satu kali ri Bangkala', wattu kuliah anjo wattungku kuliah S2. Pas ri Tompo Landong tama, nia' toko injo riolo jemmi. Nia' tu battu ri Marayoka, tu toa. A'dongko' ri toko, nakialle sau' sas, kona tantama ri Marayoka karaeng, lari pamengkaja, nanaiki ri Buntu Salangka. Iya apa nakana? Nakana, "Passammi Ustaz, kamma ri toko sia'jappa antama." Nai'mi ro toku. Sikira nai' ro toku iya, narapiki dalli balla'na anjo Haji Nanrang almarhum, nia' anjo polisi tidur. Kupalumpangi talle takucinika mika sassammi. Kupalumpa'na talle marrana ri boko. Iya apa anjo Saski Lappo? Kana anu deh tu polisi tidur. Iya apa nakana? Bahayana polisi tidur kadi. Ka tinroja naruntung barambangku. Antekammaji punna ambaui. Pole teaki bicara kamma anjo, nakke jai bicarangku polisi. Ikatte tonji kana pasal polisi tidur. Bahayana anjo masyarakat makkamanne kiri. Nia' anjo rawa ri Bangkele anjo nikana I Saripuding, battu ri Desa Marayoka. Anjo Saripuding, kukang puppusu'. Tena manggena, tena tommi amma'na, kasi-asi puppusuki pole mingka tambaki ri semma. Apa kajariang? Nia' pendaftaran guru, andaftaraki guru. Niaki pengumumanga, tena arenna. Berarti tena nalulusu'. Tau labattua andaftaraki isse pegawai. Andaftaraki pegawai, niaki pengumuman, tenami isse arenna. Baik, tenami isse nalulusu'. Tau labattua andaftaraki isse tantara. Niaki pengumuman, tenami isse arenna. Ih, angngapapi? Labattua andaftaraki isse polisi. Niaki pengumuman, tenami isse arenna. Sikali pusing, apa mami lakujama jeka? Lari naung ri Makassara, mae palari tallu roda, ma'goyang beca. Patangallo sulu' anggappa tongi 40.000. Maka pillimanna sulu', limangallona sulu', allappo tu sedang. Nipabayaraki tuju bilanganna. Nakana injo sipulu' sedanga, "Daeng, punna tena nubayaraki anne toku, beca'nu kualle." Iya, pada kadi, "Pammopporaki ri tena kipataki ring. Nakke nukupaja tonji kodong. Bajangi nakke maki buno." Iya, pada kadi sipulu' sedang, "Punna kubuno kodi tarumpako dala." Jari kadi katena dia tommi narekko dengan apa-apa patangallo anne. Maka pillimangku russu'na kulappo tota. Na tena maraenna, pantarang rekko iya tommi 40.000. Sikali pikkiriki sipulu' sedanga. Kubuno anne tarungkua, tena nakualle anne. Rugi puraja. Kamma paeng didi, Daeng. Antu didi 40-a nibage ruami. Ta 20.000. Anjo 20.000 pakemi narik je'ne' ponto. Nakana iya keri katena mantong nakula mantang kagoyang. Kakatallassangji mae kuboya mana panginrangi pole nisareanga. Ammotereki narik je'ne' ponto. Tama ri Marayoka Bangkala. Gannaki tallung allo la'bisiko de'na, appikkiriki isse apa lakujama jengka nakuttallasa'. Lari seng ri Makassara, massing anjama palla' batu. Tenapa naganna siminggu anjama palla' batu, nasaba ri kadodong ammenteng pa'risi aja'na, campuru simenna kassi. Gannaki annang allo, annarima la'bi 400.000. Lammotereki na tena kutahang anne. Wattunna ri je'ne' ponto antama ri Marayoka, sallo bangngia pikkiri'-pikkiri' la'busiko de'na, apa mami lakujama anne? Andaftaraka guru tena kululusu', pegawai tena kululusu', tantara, polisi tena kululusu'. Mae kujang beca palari tiga roda. Katallassang mae kuboya mala panginrangi lanisareanga. Mange jama palla' batu, tena kutahang. Sikali angngapa-apa kajariang, angngalle karattasa' napappare' permohonan, natujukang mae ri Allata'ala. Kepada yang terhormat Allah Subhanahu wa Ta'ala di mana saja berada. Natulisiki sina lalang, dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala di mana saja berada. Inakke minne atannu karaeng nikana Saripuding. Kasi-asi mapuppusu', kukang mapuppusu'. Kisare tongi mae dalletta karaeng manna naboru budoeja. Natulisiki arenna Saripuding, Desa Marayoka, Kecamatan Bangkala, kode pos 92352. Ammuka kamma lerangi mae ri balla' garringa. Apa lerangi mae ri kantor poska? Battu mae ri kantor poska, anjo pagaweanna poska ri allo tena to naparessa bajiki. Ammukapi kamma anjo nampa naparessai. Anne lamae ri kecamatan kamma anne, kabupaten kamma anne, provinsi kamma anne. Sikalinna nabuntulu' sura'na Saripuding ia herangi. Inai lanisareang jeka lasso. Kepada yang terhormat Allah Subhanahu wa Ta'ala di mana saja berada. Nakanamo anjo pagaweanna poska, "Wah, sitojeng punna sura' anne nilarangi nibungkara', tidak bisa dibuka, itu rahasia." Mingka apa nakana anjo kepalana poska? "Anne bungkaraki, silakan buka, inai lanisareang." Seandainya kepada yang terhormat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Desa Camba-Camba, Kecamatan Batang, Kabupaten Jeneponto, gampang nisseng. Tapi ini di mana saja berada. Nabungkaraki anjo suraka. Pokoknya anjo poska. Siagang nabungkara ia. Dengan hormat Allah Subhanahu wa Ta'ala di mana saja berada. Inakke minne karaeng atannu kaminang kasi-asi mapuppusu', kukang mapuppusu'. Kuniagai Saripuding karaeng. Kasiri tonga madalletta karaeng manna naboru budoeja. Ia tulis Nama lengkap Saripudin, alamat Desa Marayoga, Kecamatan Bangkala, Kabupaten Jeneponto, ke di pos. Apa nakana juga kepalana posko, yang paling berdominan menjawab ini adalah kepala desa Marayoga. Antaraki antama suraka anne ri kepala desana Marayoga. Na antaraki antama ri suraka. Battu antama nakana kepala desa Marayoga, "Wah, ra'yakku jai kalasso. Anggappa mate anne gara-gara tangnganrena, ikatte ngaseng tu Marayogaya anggappa dosana." Apa kajariang? Kepala desa dia undang BPD, ketua BPD, kepala dusun, semua diundang. Battu mae adakan musyawarah. Nakana Pak Desa, "Antekamma anne pattujunnu ngaseng? Nia' ra'yatta anne nikana Saripudin, ana' yatim piatu kukamma puppusu', kasi-asi mapuppusu'. Punna gappa mate gara-gara tangnganrena, ikatte ngaseng tu Marayogaya anggappa dosana. Antekamma ngaseng tu pattujunnu?" Nia'mo angngangka' padammi palima anjo ketua BPD-a. "Anu anne Pak Desa, bajikangi nipalleleangi, nipa'dermangi." Nakanamo Pak Desa, "Antekamma ngaseng antu ketua BPD-a, kepala dusunga?" "Setuju, Pak Desa." Setuju ngaseng kepala desa BPD-a. Allele taua. Tallung bangngi, tallung allo tau adderma, allele. Jaina doe' anassa, 975 sa'bu. Sanging tau doe' tau 2.000, 1.500, 5.000 paling tinggi. Bagi nakanamo kepala desa, "Ciniki bajiki anne di. Anggota BPD saksikan saya, kepala dusun saksikan saya. Jaina anne doeka 975 sa'bu." Napantamami 20-ka kepala desana Marayoga. Tapi anjo kepala desana Marayoga tena to lesse ka desa tempelena anjo desa Marayoga. Dia baginjo nantarami kepala desa mae ri balla'na Saripuding. Siagang battu mae ri balla'na Saripuding, apa nakana Pak Desa, "Saripuding, nia' sura'nu anne kueranggang battu ri Karaeng Allata'ala." Nakana, "Terima kasih, Karaeng, punna nia' balasanna." Dia battu teko tu pada sura' kutujukan mae ri Karaeng Allata'ala, Karaeng. "Terima kasih, punna nia' balasanna." Kana, "Iyo, Kang, iami kuerang." Siagang nalle Saripuding anjo suraka 20-ka ia ri rumana kepala desa, nabungkaraki Saripuding. Nabungkara'na naung ia. Sanging doe' 1.500, 2.000, 5.000. Apa nakana anjo Saripuding? Nakana, "Ya Allah, terima kasih, ya Allah. Natarima tojaki pappalakku Karaeng Allata'ala. Baru bedoe kupala, baru bedoe toja nasareanga." Antekamma sa'bu doe' 2.000, 500, 1.000, 5.000. Le'baki narekeng ia, apa nakana? Ih, 975 sa'bu. Gandaki sibulang, la'busuki doe'na. Apparami sipermohonang mae ri Allata'ala. A'bata-bata anjo. Ini sura'na kepala desa Marayoga anne lassu. Stempelna. Kira-kira Karaeng Allata'ala napasengko kuta ri Pak Desa anne. Napasengka ri Pak Camat anne, napasengka ri Bupati. Iya apa nakana? Apparaki sipermohonang, lain lagi bunyinya. Kepada yang terhormat Allah Subhanahu wa Ta'ala di mana saja berada. Punna kisareja dalle ri boko Karaeng, teamaki pasengkaya ri bupati, ri Pak Camat, ri kepala desa, napolongi. Dikurang ajara. Bayana ra'yaka makkamanne, pada tu kepala desa napau memang anjo ra'yaka. Napau memang BPD, kepala dusunga. Ciniki anne, jaina sikamma jinne. Mingka anjo ra'yaka ri kamma-kamma luar biasa. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ibu-ibu itu, antu ibu-ibu ka nakke punna rari pa'rasangangku iya, manna pole tu mate, pa'gaukang, biasa jejereki ri tukanga sikutu-kutui. Jadi punna tuju baringang nai', tuju tong attuturu nai', sikutu-kutui. Kerea baji' tannang? Rawada dua baji' tannang, rate dua sale tannang, kakutu na tena nikutui. Iami rawada dua, biasa patimbo carita, rate dua biasa patimbo carita. Oi, Gang, anjo kau baliang dallekang ballaka, nampapi 3 bulang a'danggang, nammallimo anu, Avanza. Pattiro kanca anjo kau napake iya. Akkana tongi turunganna, iyo kamma tojaki injo, pantoressi matu-matua. Sa'genna napuali ngaseng iya kamma tojaki injo. Sigiling nakkana cacca karatea, naturru napalantuka, kamma tojaki napuali cacca. Teai tu cacca puali kari cacca ballisi. Iami tu nakana, "Cacca, cacca, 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 kutaiko antu naung." Tasanna tori balla'nu carita toji. Mingka nakana cacca puali, cacca puali injo cacca birisi. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Apalagi injo anak mudaya turungka tuloloa, Punna ballangngereki tokke, luar biasa. Napercayangangi battokke daripada Allata'ala. Akkanana tokke apa nakana? Tokke buntingja, tokke tenaja. Iya nangkappa tena tena mari kana tokke, kala'buru'mi tokke ka iya. Ih, subhanallah. Battu sallangi sarro apa nakana? Woi, balleang mako nrai, timborang ko nrai. Inai anjo nataba kaballeang cikalinnu dompala, timborang kamanakannu. Tapi saya ajarin karena tena jalan kuajar kinne. Tapi saya ingatkan, punna langngereki anging sarro, acciniki anging sarro, kita berdiri di depan pintu baru diazan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampai selesai azan, insya Allah angin kencang akan reda. Kamu sumpah ri Bangkele luar biasa busia kene. Kelalang ri Keska tidak tong lagi cini aspal, sanging loro mami ladang aspalka. Bayangkan la'bi 3 jam bosi. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, paralluki anne syukuri nipassarena Allata'ala anne. Siapa anne nikmat nasareangki Allata'ala, kering? Punna lanirekengi anne nikmat kamanna pole komputer nipake, tena nakkulle nirekeng-rekeng nikmatna Allata'ala nasareangki. Kemae bang paling tentuang anne. Ini adalah nikmat terbesar bagi kita. Coba kira di, kira-kira apa lakkajariang seandainya karaeng Allata'ala tena anrinni nasare paling tentuang? Kata tu pada eroki nganre laloi, eroki nginung laloi. Mingka alhamdulillah karaeng Allata'ala nasare paling tentuang, ustaz ka kulle nginung. Ka punna ninawang ngaseng anne passarena Allata'ala mae ri katte ngaseng, iaminjo sumpaeng anjo anne ukae. Anne ukae anne niaka ri batangkalea anne kering irate ri rua, antena matu-matunna. Nakukana tena matu-matunna, ka punna mangeki ri kapsalong accukkuru'. Le'baki antu cukkuru' nisampo raja anjo uka, tena jari jampangi. Iya, tena antu nikana anjo ri kapsalong, "Odeng, kipanasai ukkoe, nakipanasai ri balla' kusangga-sanggarai." Tena jari sampo raji. Mingka punna dipikkiri secara matang, ka siapa anne u ri batanna kalenta kering, appakaraula rate ri ulunta u, naung ri kanynyinga u, naung ri ulu mataya u, antama ri kamurua, mae ri kumiska, naung ri janggoka, mae ri paya. Kemae pole? Kemae pole? Runganna pole peccika. Tapi kakoasanna karaeng Allata'ala karaeng di, angngapa anne uniaka ri kanynyinga iya, natena napabakkeki Allata'ala iya? Anne ri bulu mataya angngapa natena napabakkeki Allata'ala? Ko seandainya napabakkeki karaeng Allata'ala anne uniaka ri mataya seng ri kanynyinga, kasala sikede', bembeji nimbaru dallekanta ballaka nipanekana sekai maji kali e. Itimba pina ikai barukuji. Iya ngaseng parallu nipikkiri anne kering. Angngapa tena bakkaina ri apa bakkeki Allata'ala? Mingka tegammo majau urunganna poccika iya. Pammate dele'na karaeng Allata'ala, karaeng nakana karaeng Allata'ala, "Oe gang, passamako a'bakka, mingka kurucuccikko di." Coba kiparessa punna battuki ri balla', nia' lambusu', kanda-kandalaka naung punna lambusu'. Iya ngaseng minne karaeng nikma' nasareangki Allata'ala. Pammate dele'na anjo Allata'ala. Ka seandainya napabakke karaeng Allata'ala nia' urunganna poccika napakalambusuki, sala sikede' sulukana bidaka. Tantu bari basakkarungki tau besere. Katte tu anakku ri dallekang ballaka bida-bida toro sulukana bidaka. Apa nakana balianna ballaka, "Oh, labuna una deng anu iya." Sulukana bidane. Mingka alhamdulillah, nasuro kucicci karaeng Allata'ala, tena mulai sibaji muko-muko. Kalani apa le nereki mereka kapsala kuni cukkuru. Sala sikede' kapsala ni pabalu juku lari ngase. Pammate dele'na anjo karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari anne kering, tena bagus jam di, tagana ke pas jam. Tempat duduk yang paling bagus itu adalah duduknya di majelis taklim seperti ini. Tempat duduk yang paling jelek adalah duduknya di pasar. Ka Kenapa Nabi berkata begitu, bersabda begitu, tempat duduk yang paling jelek adalah pasar? Karena di pasar itu terlalu banyak maksiat. Iya. Karena di pasar itu terlalu banyak maksiat, seolah-olah boncanana Karaeng Allata'ala punna napaturungi mae ri linoa, ditujukan dulu kepada pasar. Sudah ada bukti ini, Pasar Bangkala pinruammi kanre, ruang taungi berturut-turut kanre, Pasar Taman Royal le'ba' tommi kanre, Pasar Bontosunggu, Pasar Karisa, Pasar Pannampu, Pasar Terong, le'ba' ngasemmi kanre. Annaba tojemmi tau kellona haji rame-rame anjo. Mongapa bencana melanda, itu karena ulah manusia. Hampir sama, di? Iya, beda-beda, beda tipis sih, paling tujuh delapan. Mengapa bencana melanda itu? Karena ulah tangan-tangan manusia. Makanya, karaeng di, punna maeki ri pasaraka, jangan terlalu lama di pasar, karena di pasar itu banyak maksiat. Maksiat yang paling banyak di pasar apa? Bohong, balle-balle. Seumpama, anrinni ri camba-camba, ammalleki anrinni unti sipoko'. Le'ba' nilalakki tabana 10 sa'bu sipoko'. Nierang naung ri pasara Karisa, nibalukangi 15 sa'bu sipoko'. Nitawarri 13, apa nikana? Tanarapika modala'na karaeng. Takkana lalang atia, balle-balle misseng injo, saulo moro sa'buna. Anne tia antu tena le'ba' balle-balleya. Iya. Jari punna maeki ri pasara, tena akkulle antu nipanjo modalaka. Makana anjo rate ri Makkah iya, punna tattannammo lalang ri kacaya, 10 real, 5 real, tenamo nakkulle nitawarri. Kapang ditawar, apa nakana pa'baluna? Haram, haram, haram. Mingka nia' antu ca'gere' nakuntu tojeng. Tekamma, misalnya unti sila'la', nibaliangi ri 10 sa'bu sipoko'. Battuki naung ri Karisa, pasara Karisa, nibalukangi 15. Nitawarri 12, parallu nipuang, pura kering tabe' kering. Tena narapiki poko'na kodong. Punna nikana tanarapika poko'na, nakkana lalang atia, tekamma larapi poko'na, anjo unti anjongi ri pasaka, poko'na anjongi ri boko ballaka. Tantu antama ri akkala. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, parallu maki' anne karaeng appikkiri baji', parallu ki' anne toba' sesadar-sadarnya. Nia' kelong-kelonna anjo tu panritaya, tena nasikkoki ayat, tena to'na nasikkoki haddisi, mingka sanna' baji'na nasaba' sangnging pakkale tutu ri batanna kalenta. Kira-kira lakamma anne kutanya. Apa memang jakukana, toba' memangko ri lino ri gantingang tallasa'nu, mateko sallang nanusassala' kalennu, tulannosokko antu romang tena nusoso', tula'limbangki antu binanga tena nulimbang, tulangngambikki antu bulu' tena niambi', naniangka'mo tubu nanipalette' nanipanaung ri kali'bonna, nipaunjuru' ammuluara', nipandallekang ri Ka'baya, nanisorong tommo naung papang pammanjenganna, nanisorong tommo pole naung butta nikekkese'na, nanipainting tommo pole misanna ri ulu ri bangkenna, nanitiriki tommo pole ri je'ne' bumbung buttana, nanipakiuri tommo pole bunga tompo'na, nabattumi Mungkar wa Nakirung, nateteng palu-palu tambagana sagang 70 sulapa'na. Battu ri uluji ia nanasese buttaya, kamma kila' paccini'na, kamma gunturu' angngulappa kasa'ranna. Nanakanamo i Mungkara, "E tu beru mate, ambaung sipolong mako nai', sapumi lawa'-lawaka ri ulunnu. Tallung lawara' topenu taena nia' birinna. Lakukusissing mako anne ri papang pammanjengannu, lakukuta'nang tommako antu ri butta katinroannu." Naambaummo nai' tau beru matea, nanakanamo nyawana, "O Karaengku Allata'ala, mate tojeng mappaeng inakke namanna alepu tamakkulle kukanaang." Subhanallah. Mingka kira-kira karaeng apa sallang lakkajariang ri katte ngaseng? Punna nia'mo pammallokinna matea ri katte ngaseng, namana huruf alepu tamakkulle lanikanaang ri dallekanna Allata'ala. Teami nikana, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kalepu lagi nisawa lanikanaang ri dallekanna Allata'ala. Angngapa nakamma anjo? Nasaba' tena niparurui kalea ri lamatea. Na injo lalang ri Koranga anjo allo bangngi sangnging nibaca. "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa, wattaquni ya ulil albab." Appakasadia memang mako bokong ke'nang, bokong kaminang mabajika, bokong kaminang mala'birika, bokong tamabaria, iami antu malla' tappa' ri Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, punna eroki baji' tallasatta gareng, ikatte injo bura'-bura'nea, sambang bangki sambayang, kironrong tongi bainenta nia' sambayang. Iya. Katanggung jawabta anjo. Mingka biasa antu jawabanna baine punna eroki massambayang, "Woi, mbaiko na sambayang." Apa nakana? "Woi, bapa'na, ikatte na maeki aco'." Ika punna aco' jantu tambah gampang ji gareng. Nibali besi je'ne' kullemi baji', tangkasa'mi. Yang jadi persoalan punna gappa bapa'na aco' attamea. A'jari sibatu ngale bagia. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian terakhir, saya di mana-mana memberikan tausiah. Biasanya di penghujung tausiah saya, saya selalu mengingatkan untuk kita semua, terutama pada diri pribadi saya sendiri. Dan ini yang kita kanne, pale ampanaiki polingkunne ri YouTube-ka. Bahkan mantan wakil Bupati Selayar, Pak Syahri Wahab, dia sampaikan sama saya, "Ustaz, nanti saya sampaikan semua teman-teman untuk dapat menontonnya." Hadirin tau toa nipala'birikku ngaseng niaka hadir. Jari punna nirampe-rampe injo ri kitta'na Allata'ala luar biasa anjo. Jari katte injo nikanaya rupa tau, gareng karena ucapan itu adalah doa, tena kulle sambarang nisumpayang injo anaka. Ka biasa injo baine siparua injo kucini', la ilaha illallah, sumpana ri ana'na luar biasa. Kamu jadi bakkajarangi rawa rappu-rappu jawaya anjo. Ih, kalau saya tidak salah rappu-rappu jawaya anjo. Wattungku tassianjo apa nakana bura'nena mae ri nakke bapa'na, "Ana', tolong singgung-singgung sainne purinanne, amma'na." Angngapa gareng? Kenne ana' amma'na sike'de'-sike'de' passumpana mae ri ana'na, iya tommo anjo iya, "Mate nita'bangkang laloko." Itena ganna sijam le'ba' nasumpai ana'na, a'lampa ana'na motoro' la'bari Kalumpang, pas ri pare silappo ana' jarang. Mate ana' jarang, mate tonji pabena motoroka. Pasti nissengi di Jawa anne, katu rappu-rappu Jawaya. Berarti usah dari matoanna, matoanna, jadi matoanna. Iya. Jadi tena kulle kana sambarang. Anjo doa ya ucapan. Ucapan itu adalah doa. Kamu jaga jalan di Kalimantan. Ana' lona pakalo larro. Apa nakana amma'na? "Mate nia'lu laloko te'rese." Begitu dia ucapkan mate nia'lu laloko te'rese, pas batu le'baki gompaya, ta'poi le'baki naung kekkeseka. Nia'lu le'baki naung te'rese ana'na. Nia'ro lammarra-marra, amma'na tonji. Paya tonji pappala' doangi ana'na mae ri kakodianga. Jari jaji untu' kana-kana baji'-baji' karing. Karena doa yang paling makbul itu adalah doanya ibu terhadap anaknya, atau sebaliknya, doanya anak terhadap kedua orang tuanya. Jari teaki sambarang kanang mange ri anatta. Hadirin tau toa nipala'birikku ngaseng niaka hadir. Jari punna motere'ki anne gareng, anjo nikanaya mate, nasaba' anjo matea sita'asa apa? Sirangi mae mange injo tallasa'. Kemae injo tallasaka pasti minang tongi injo matea. Iaminjo injo bawang, seandainya napilangngeriangki Allata'ala pappalakkanana nyawana injo tau matea, punna lanabokoimi balla'na, biasa rampe-rampe injo lalang ri kittaka anjo luar biasa. Na punna lanitiri'mo je'neka ri rupanna tau matea, makkunraremmi nyawana masarro dudu. Je'ne' dinging-dinging laloi tirikianga, mabambang dudui kusa'ring batanna kalengku, lanri massulu'na nyawaku naalle malakal mauti. Na punna lanisossoro'mo tau matea, makkunrarengi pole nyawana masarro dudu angkana, "Ari-ariang laloi batenu ansossoroka, mapa'risi' dudui bukkulengku lanri massulu'na nyawaku naalle malakal mauti." Na punna lanipalette'mo tau matea mange ri panroko'na, akkioki pole nyawana masarro dudu angkana, "Tea' laloko tongkoki rupangku liba-liba. Eroka anciniki bainengku, anakku, mintungku, cucungku. Ia mami anne alloa kukale'bakang sicini', anggenna mange ri allo kiamaka." Na punna iratemo ri bulekanga tau matea, makkioki pole nyawana masarro dudu angkana, "Tea' laloko erangia liba-liba. Eroka anciniki bonena ballakku. Eroka ampilangngeri isara'na bija pammanakangku. O ana', anne alloa nia' mako antumakukang. Tea' laloko eroki napakabeleng-beleng lino. Inakkemo anne alle cini', inakkemo anne alle rapang, nieramma' a'lampa nipinawang, natanieranganga' dosaku manna se're." Bapak Ibu yang saya hormati, kammami ri sumpaeng kiring pappalakkanana nyawana anjo tau matea punna lanabokoi balla'na. Ka seandainya nipilangngeriangki Allata'ala, kurasa tena mantodong nia' rupa tau baine bura'ne, talalannasa' ri pangngarruka annawa-nawai pappalakkanana nyawana anjo tau matea punna lanabokoi balla'na. Kemudian terakhir saya mengajak hadirin, terutama anak kandungnya, mari kita bersama-sama mendoakan dengan membacakan Ummul Kitab atau Suratul Fatihah, lalu kita kirimkan kepada Udin Desi Tujuh almarhum. Mudah-mudahan Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala nania' nipakasalama' ri lampanna, nisingariang kuburu'na, nipacinikiang tamang-tamang battu ri suruga, dan nipakabella battu ri pipi'na naraka. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhi Udin.